Исай Калашниковай нэрэмжэтэ номой һанда ээлжээтэ долоодохи «Сэсэн наадан» гэһэн квиз үнгэргэгдэбэ. Энэ наадан гүрэнүүд гэһэн сэдэбтэ зорюулагдаа. Хэмжээ ябуулга нүгөөдүүлһээ юугээрээ илгаатайб гэхэдэ, гансал буряад хэлэн дээрэ үнгэрнэ гээд мэдээжэ. Иишээ ехэнхидээ буряад хэлэндэ дуратайшуул ерэдэг. Тэдэнэй тоодо Буряад Уласай Мүнгэн һангай хорооной түлөөлэгшэд илаха зорилготой ехэ оролдосотойгоор ухаан бодолоо хүдэлгөө. Буряад хэлэнэй габшаагай һарада манай Мүнгэн һангын хороон анхан түрүүшынхиеэ «Сэсэн ухаан» нааданда, квиз нааданда хабаадажа байна. Тиигээд бидэ ехэ баяртай байнабди. Тиигээд нютагаархидтаа хэлэхэ һанаатайбди: аргаараа буряад хэлээрээ хөөрэлсэебди. Энэ ээлжээтэ уулзалгада буряад хэлэндээ дуратай табан бүлгэн хамта дээрээ 25 хүн сугларжа, урматайгаар хабаадаба. Буряад хэлэеэ мэдэжэ байха хэрэгтэй юм даа. Тиигээд мүнөө сагта тиижэ хододоо гэртээ гү, или газаа гү, ажалдаа гү буряадаар хэлэжэ ябанагүй ха юм даа. Тиигээд тэрэмнай муу байна. Наашаа ерэһэн хүнүүд хабаадаһандань баяртай байна. Иимэ олон хүн соо наадажа байхадаараа һонирхолтой. Тиигээд эгээл хүсэтэй, ухаатай хүмнай шүүхэнь болтогой. Тус нааданай гол зорилго хадаа буряад хэлэеэ үргэдхэхэ, ухаан бодолоо хүдэлгэхэ, шэнэ юумэ мэдэжэ абаха, буряад хэлэндэ һонирхол түрүүлгэ болоно. Даша Шерхунаев, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.